Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas saib na. Phov tas muaj ib tug phooj ywg los nug kuv tias yuav zam ib lub link coj los tso rau Facebook xws li yuav ua YouTube ne yom. Muab tus YouTube uas yuav ua ib zaj video hauv muab coj los zam rau lub link uas nyob rau Facebook na. Ces lub sij hawm no kuv yuav los ua ib qho video coj los tso rau peb sawv daws tau saib thiab tau kawm. Yog peb cov uas paub lawm los ho txhob thuam thuam thiab txhob hais hais na, ho cov tsis paub los peb sawv daws sib kawm sib pab na. Ces lub sij hawm no kuv yuav los qhia ib qho zam link rau YouTube, rau yus tus YouTube coj los chia sẻ rau Facebook yom. Mus rau tus YouTube na. Mus rau hauv nrhiav koj ib zaj video uas koj nyiam thiab koj xav kom muaj tib neeg saib ntau na. Ib yam li kuv zaj no yom, zaj uas tseem tos koj hauv Facebook no na. Ces kuv yuav muab coj los zam rau hauv tus Facebook kom neeg thiaj li tuaj saib ntau, kom yus thiaj tau lượt xem ntau na. Koj mus rau lub chia sẻ no na, thiab muaj lub sao chép liên kết na, sao chép liên kết no koj mus nias rau lub no. Nias rau lub no, đá sao chép, tam sim no koj mus rau koj tus Facebook, nkag rau koj tus Facebook, ces koj mus nias lub no, koj nias ib nyuag ntev zog yom, qhov sau ntawv no ces koj nias muaj ntsis ntev, nias ib nyuag pliag xwb no muaj lub zam no yom. Koj nias lub zam no zam rau ces tam sim no koj lub link nyob rau ntawm no. Tam sim no tau lawm, ces koj đăng no, koj nias lub đăng no tam sim no muaj lawm. Muaj nyob rau ntawm no xws koj muaj ib zaj video uas koj nyiam, ces koj muab lub link coj los tso li no na. Thiab yog koj xav kom neeg paub saib, paub tias koj zaj video ntawd zoo npaum li cas, thiab kom xws li thu hút tau tib neeg ntau los saib ces koj mus txiav me ntsis luv luv coj los tso rau hauv, coj los tso ib me ntsis rau ces luag saib koj zaj video ntawd tag, ces luag thiaj paub nias lub link mus saib tom koj lub tài khoản YouTube na. Mus tom koj tus tài khoản YouTube lawv saib tag, ces koj zaj video thiaj li tau lượt xem ntau na. Thiab ib qho ntxiv, xws li koj sao chép koj tus xov tooj na yom. Xws li muaj ib tug xov tooj, xws li muaj tus phooj ywg nug koj hais tias thov xa tus xov tooj mus rau koj tus phooj ywg na yom. Ces ib qho no yog qhov yooj yim uas koj tsis tas yuav ob lub xov tooj, ib lub xwb koj cia li sao chép tau xws li tus no yom. Koj nias mus rau no, nias ntawm no mus lub sao chép yom. Koj nias ib nyuag pliag mus lub sao chép no ces koj nias lub sao chép, xws koj nias sao chép no na. Xws li kuv zam, kuv piv txwv xws li koj sau xa ib zaj ntawv mus rau koj ib tug phooj ywg los sis koj xa lub xov tooj rau koj tus phooj ywg ces koj cia li nias koj tus phooj ywg lub xov tooj nyob rau hauv no na, lub nhận tin nhắn no koj nias ntev ntev xwb. Koj nias li no mus lub zam ne, tam sim no xov tooj twb zam los ntawm no lawm. Ces koj tsuas paub xa mus rau koj tus phooj ywg xwb, tsis tas koj yuav siv ob lub xov tooj los saib. Qhov no yog qhov yooj yim rau peb cov uas xa xov tooj mus rau lwm tus na. Ces kuv zaj video los xaus li no xwb. Thov peb cov phooj ywg saib, yog tias nej nyiam no pab nias lub like los yog lub đăng ký kênh los yog subscribe rau kuv tshooj YouTube no thiab, kom kuv thiaj li muaj zog ua lwm zaj.